E apre, ena bann verite ki bizin dir. Fode pa nou kasiet. E mo bien kontan zordi, mo kone bann kamarad zournalis isi prezan, kan mo finn ekout sirtou le kardinal Piat ki finn koze, li finn koz limem lor so prop lexperyans, seki li resanti. E alor, nou bizin, zisteman, tou dimoun, nou bizin kone ki sekel sa finn kite pou nou pei. E pou nou kapav, biensir, travay pou ki nou amenn ankor plis de zistis, de zistis sosial, pou ki nou pei konn plis lape, e pou ki nou pei, biensir, sertennman, evit a se ki nou trouv bann sitiasion parey rearive. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.